Pre setve u proleće uvek koristim ovo u bašti. Pomaže da biljke budu jače, zdravije i da bolje napreduju. Svake godine pre setve u proleće pospe malo soda bikarbone po zemljištu u bašti. Biljke bolje rastu i prinos je veći. Posipam jednu kašičicu na 1 metar kvadratni. Pre sadnje u sadno mesto možete dodati prstohvat soda bikarbone. To je mala količina, ali pomaže da se biljke bolje prime. Napravit ću rastvor soda bikarbone za zalivanje. U 1 litar vode dodajem pola kašičice soda bikarbone. Dobro promešam i time zalivam biljke oko korena. Sa rastvorom soda bikarbone zalivam biljke oko korena jednom nedeljno. Napravljen rastvor sipam u prskalicu. Sa ovim rastvorom prskam listove biljke dok su mlade. Jednom u 7 dana, ne treba preterivati. Ja sam poprskala jagode i na ovaj način ih štitim od buđi i gljivica. Soda bikarbona je alkalna. Pomaže ako je zemljište kiselo da ga uravnoteži pre sadnje. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!